Masa? Ini suasana sore ya. Ini tim pemantau banyak, termasuk Bapak Komandan. Bapak Komandan, Ajudan Error, Haji Dul. Ini pemantau. Target kodhu 18, oi. Para anu, sekoner harus 18 sekon. Pangrap. Enta' 18, korang. Iki korang. Gak bisa. Ini yang mana ini sapinya, Mas? Saya tak tengen itu. Ini Jabah, Jabah ya? Sama Mundung ya? Ya. Yang itu Yayu sama Tapa ya? Ya, ya. Oh. Ya, ya. Wadah Mas Haji. Wuh. Bu, ada Sofyan, guys. Oh, ini yang tanya di TikTok itu, guys. Eh, kemarin ke mana, Mas Sofyan? Hei. Oh, datang dari Malaysia. Mara mandi, Mas Sofyan, lè temmo. Mara ma' ta' mandina, Mas Sofyan, jâ'. Bu mara. Kemarin ke mana Mas Sofyan itu? Malaysia, Malaysia. Ya. Ya, ke mana? Copet duk remma kana. Bun serombon pangembul polè, wah, gara-gara video nengko', wuh. Eh, ke mana Mas Sofyan? Kemarin-kemarinnya itu. Oh, mondhuk. Oh. Aèng ngapa sih kena? Masa' ra? Huh, nyaman ngaramun bâdâ aèng ès. Tè' ghâllu ghi' ngènom, guys. Pèlak la kerana ya. Mara sambil rekam kok. Yo. Wuh. Wuh, kena. Bân ma' ghellâ' sè malolo, Mas Sofyan, polana bi' ta' katemmo ya, buh, la kok. La, laènna ta' katadâ' kabbhi, kok la bâdâ Mas Sofyan rè ta' arapa. Iyâ. Eh, dântos kèng ghellâ' sè mangkat, apa dâpa' kadâ'? Bu, dhâddhi narè' apa sèyang ghâllu ngetren terros dântos Mas Sofyan, kana'? Aduh. Dhâddhi la nyala ngetren narè', wah, dântos Mas Sofyan ternyata kuliah, guys. Bu, palang-palang. Dhâddhi enjâ' ghellâ' enga' jhâ' ngambul polè. Ghellâ', Mas Haji ghellâ'. Ini ada cewek, guys. Cewek. Ella, jhâ' ngen-tengngen malolo Sofyan jiyâ, kana'. Ko' nyuting Sofyan, ta' nyuting laèn ko'. Nyopet ya, kalau hari 3 malem. Bu palang, bu palang sara kana' ngambul polè dâggi' dulangku. Oke ya, terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Karapan Sapi Madura.